Нӕ дарддӕр ӕрмӕджытӕ цы фарстайыл ӕрдзурдзыстӕм, уый Ногиры цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕны. Хъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цы фӕндӕгтӕ цӕуынц, уыдонӕй иу зауат уавӕры ис. Дзыхъхъытӕ ахӕм стыр сты ӕмӕ сӕ къӕвда бон донуӕттӕ рауайы. Рухс та дзы уӕвгӕ дӕр никуы уыд. Иннӕрдыгӕй ӕнӕхицау куыйтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ цурты цӕуын дӕр нӕ уӕндынц. Хъӕуы цӕрджытӕ горӕты администрацимӕ ӕххуысмӕ фӕсидтысты, фӕлӕ уавӕр нырма нӕ аивта. Нӕ уацхӕсджытӕ хабармӕ лӕмбынӕг ӕркастысты. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Ацы фӕндаг Ногирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ балц дзӕвгар фӕцыбыр кӕны, фӕлӕ дзы цы арф дзыхъхъытӕ ис, уыдоны иувӕрсты цӕуын бахъӕуы. Афтӕ ныр дыууын азы дӕргъы. Цӕрджытӕ-иу сӕхи хъарутӕй архайдтой уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл, фӕлӕ уый фаг нӕ разынд. Ауылты нӕдӕр ӕхсӕнадон транспорт цӕуы, нӕдӕр такси. Уӕдӕ дзы бахъуаджы рӕстӕг тагъд ӕххуысы службӕйӕн дӕр ӕвӕстиатӕй ацӕуӕн нӕй. У меня бабушка 2 года назад ее инсульт ударил. И скорая побоялась ее везти по этой дороге в Беслан, хотя что здесь ехать. Нам пришлось через Ногир, через Михайловское выезжать. Вот просто даже вот такой вот фактор. Цӕрджыты хъаст ӕрмӕст пырх фӕндагыл нӕу, йӕ алыварс цырӕгътӕ нӕй, стӕй дзы ӕнӕхӕдзар куыйтӕй дӕр ацӕуӕн нӕ вӕййы. Скъоладзаутӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕй та бирӕтӕн сӕ фӕндаг ауылты у. Ночью они боятся ходить, потому что здесь собираются, не знаю кто. И здесь бесхозные собаки, короче, кусают их, короче говоря. Много раз было такое, что мы даже обращались и говорили, что вот так и так, я говорю, обратите внимание. Нам не разрешают их истреблять, потому что, говорит, не положено, так потом на нас будут жаловаться. И поэтому мы боимся. Ӕххуысагур Ногиры цӕрджытӕ фыстой Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ, фӕлӕ сын дзуапдӕттӕг нӕ фӕци. Фарста равзарыны тыххӕй сӕм мах дӕр бахатыдыстӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй горӕты автомобилон фӕндӕгты хыгъды ацы фӕндаг нӕй. Фӕндаджы ацы хайыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕнӕн ис бюджеты фӕрӕзты фӕрцы. Ӕрмӕст хъуамӕ ӕппӕт ӕмбӕлгӕ куыстытимӕ иумӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты пъланмӕ хаст ӕрцӕуа. Фӕндаджы цалцӕджы фарстамӕ ногӕй ӕркӕсдзыстӕм кадастрон хыгъдмӕ йӕ бахӕссыны ӕмӕ районы пъланы ивддзинӕдтӕ фӕнысан кӕныны фӕстӕ. Фарста аиуварс кӕнынӕн амал ис. Ивгъуыд аз Дзӕуджыхъӕуы администраци бындуронӕй сцалцӕг кодта Транскамы аразджыты номыл уынг Архонскӕйы сосӕфӕндагӕй Московскӕйы уынджы онг. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ.